Ampeu alo chepi tsani, Ampeu bozono, akuje kighoki kümtsü, alo no ningu sakisü naghi, alo kivishi, ningu be naghi, ithulu pe kulu pe ke, achikano alo shikimthi ani. Akiniu shighi, aghami no kime chekeu, diu chekeu, amuni mi kijile dehi. Ishi amuni bilo no kümgha ani ke, me kümtsü lau, alo no. Aphi kümtsü kümgha tsüpeni. Ishe ishi tsala ye, lilo kivi tsala ye, ni kürkhülo tsala i, kile mükümsü mamo, ishe ilo he, he, he i. Ishe ilo he, he, he i. Shetimi kürkhü ye. Ishi he ishi pa iye. Kikhelu la yum kupo shoye yurke toi. Itaghi gheniu lo. Alo kupo shurpu kikhelu la kümghapu yum chanuli apaghala. Kümgha shimile ghomlo ye kupo shula ye, nong sasula ye. Ningu adunla kemu shikimthi, amni kola khuja keu ye, kümtsü lana ye, tile gopo ojo agam kümta diven shani, atu shiri oje pitsü, aki no ye kuna gangala pitsü, atu no ye okimi ye pitsü, aku shiri no ye ki khüsü wanda diven ye shikimthi. Ijelo Jubilee ye ibuna ghaye sukori, ikimna, Pastor Kidobi, iko ye liza kota kulo anu NKB kile. Ijina arungi, ene ye krinda ani ibinda inagi, eke akla 12 percent. Ijina ina huli, ena national assembly, ena general kadoka, ena iko atinti eke ya akla spemange ibinda inagi. Ije, tsampini shani, ne jomike, ne rala ne remike. Ikimje, Atiu David. Ato shi alo shikimje ani ye. Ije la nuli ela ye, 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 ikimje la ina to, ipu ipu ye, ne boto to sala kasa ye. Alo she, ije ye alo bo, ene ikimje ye to gato, ye achuchuni, ene nga ye, ikani pachuna khasibe mani ye, ikimje la kichibwe ani shikimje. Ijeno vinikali ene, ene hoskhana ami, ikimjena kokra, icha ikimje ikani kachana khasapena. Ijena lagaki, ene nia bai murmi, kuithei, ikimjena hetlo, keu yeno, rinla khasna ma ye. Ata sha shikimthani, ipu ijena amani, ikimna jelo, ye nor rinla khasani. Ijena tinomi, ye tongzina kami, ikimjena, toina, imni ko ye chekela khasmai. Ata sha shikimthani, ke ila, ijela nito, ena ya, kuda bleshmi, ikimjela, active kuto. Ijela atoni, ena nye puyo o, ipzi ikimna. Nto ho ke bisla ye, sinya ato izla sishila ye, ye, no, kumtula ke bisla ye, kan sishiki. Shikim chiki pesi, ikimjela lo tsani, u ijela to dika, ye lo tsani. Ikimjela to dika, u ikwa tsani, ato izla ma ke bisla. Kümtsülau Belavi, ijena Kanimoli, Meve Khomi, ni paza ya kizla khusile kimi, eno ikimi ya akiti kumovi chisho, eno nye ke Dimapur lo thile khila khusile mani, kümtsü shikimthi. Sa, kini singe. Ta la kisna phi, ta la kisna phi. Ta tu sen. Oh, la la, isim, kisu. So, kakse, kakse. Si kakse ba te. Ko ya ke khatla nyuma, ala si. Tishi kse. Ko la, chili kutu, ko cho. Tla. Senge cho. Au ku sola, au ku sola, na senge kumo. Alex, Alex, Alex. Sümi mesho tikhe chini tsala ahuna. Ni khrimi tomino gholono kikhaghi ni mulimi ni uno kihu. Eno kime chekimi ikil keu eno kilekchishi keu shighi. Akupughi hipau kughusü keu lo. Alhou no atsala akiviu, asüdo akiviu, atsala kuvu pesü niu kümatsü ke, akiqheu lono niu kümtsü küxü pighi akiu niu keu niu lho shikimthi ani. Atsala khichi aye, atsala hino anpe kishekha lo aye, hino ahuna tikhe tini shilo aye. Ona chimina alovi anina he oi. Oi she, mpe shekha lo aye, kukhumino oju kugno puo lo aye, ileno wolo kithimiqo. Sasü lo akeu kükümgha mi kupo tipau hu niu madam khunji ke pe lino ighono aloki vishi püzüno ninguno. Apaina hipau lo inani mishi süsü ighi püzüno apaina ghenguno aküxü ajitsü. Totimi ghenguno aküxü ajitsü püzüno hutuphe keu lo itaghi ninguno pa kümsülu ghi shipau kükümgha nigha mishou apeni amuni miu kükümgha tipau nifu nighina lo panongu no akighitsümi alo kütsümi shi püzüno apaina sape süsü ighi kedo itaghi kükümgha tipau nifu ghilo küsa jelu peni ke ghenguno pa khunji ke kehu. Niu madam pelo no ghi ghutla ki pütüghopu nigha mi apaina lo akemi totimi kümtsü no kükümgha kighini hipau li sanje ke li pelo no ghi pütügho püzüno sheno. Amini hipau ikhilu tsüpeni ke ghenguno ghi shikimthi ani. Kümtsü ye iki pepesü peghi shi khamna ke. Ikemu ishi ninguno aghotsüni akeu, amuli mqo aghotsüni akeu. Ipu qo ishi küpasü ishi piveni ke. Hi akhupu tsüni shi ani. Ayusa hi tsüni shi ani. Itaghi shepulu hipau tsüni shi ani, o hili hi aki akulo ghi ghopesü aki khekümba phuni süpe pa ani. Itaghi hi ninguno aghunala pe ita chekeu kümni pula ajiu ti shihu kümtsü akhe nono ghope pa tsani. Itaghi ningu ti aku ghope pa tsani. Ighono Alhou shikimthi ani, atho dasu do atsala chou pa kivi pesü niu shilu tsike. Amulimi kütami ghi pingemi aghinani kemu ini shak chou pu züna tha ghi shi atughu shi ithogol ve ani. Ino Ampeu Jisü Khristo jelo no Alhou no lokivi petha pesü. Ino sümsa masa kemi, asha ungla sakthemi kivimi, Inglimi, Inglimi, asü apuza, apu azanaqo, qhempami, ni mulimi qo, eno tina lakhi jena, alokivi shi ighilo ani kela kümtsü lau, ni lokivi pesü tsülo ani eno nongu shikimthi ani. GB akükau noqo eno ipu aiza noqo gihima tsakemi eno kichiti ingu noqo ini noqo lothebum lothelim kije ani kena kümtsü lau iu agi gihu akiviu pesü tsani. Ni puthugho monive ni pi kümsa ikemu amlo no mye tsügehu. Amokho hipaqo khapsü shikimthi keu, onong shikimthi ke epikeghi pimlapu uvenkeu ye nimlo sakpike puthugho lani. Akimji lakhi shena ningu aqo shi akighini shena igholono kishekha kepu chini ningu akighini shini. Alhou she! Atsütsa yeghi thokhathimi kümtsü shou Ampeu pulho.